Sikok mahasiswi di Palembang jadi korban penganiayaan oleh mantan pacarnyo. Ditampar samo dicekek serta disundut pake api udut. Atas kejadian tersebut, korban besamo kakaknyo bikin laporan polisi di Polrestabes Palembang. Didampingi kakaknyo, Putri Yunistari, 22 tahun, warga Jalan Poltek, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang, datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Korban ngungkapke, kalu dirinyo nak ngelaporke Abduh Muhammad Azam yang ngerupoke mantan pacarnyo dengan kasus penganiayaan. Dijelaske korban kalu aksi penganiayaan yang dialaminyo ini terjadi di Jalan Padang Selaso, Kelurahan Bukit Lamo, Kecamatan Ilir Barat 1, Palembang. Di mano pas itu korban lagi di rumah kawannyo, tibo-tibo terlapor dateng nak ngajak korban pegi. Namun korban langsung nolak ajakan terlapor, sehingga buat terlapor emosi langsung nampar korban, samo nyekek leher korban, serta menyundut bagian buri leher korban pake api udut. Ngajak aku tuh ke PTC gitu. Tidak galak. Dia pas itu tuh dia tuh narik-narik aku kan, aku dak galak masih. Aku nangis, yo. Kalau betino tuh kalau dipaksa nangis kan. Kalau pas itu tetep masih dibujuk-bujuknyo, aku dak galak. Dia lah kawan aku tuh ngomong, "Sudah, kau ni sama cowok kalau wong dak galak. Sudah, keluarlah," lah disuruh keluar kan, masih. Dah, pas itu tuh masih dia. Dia ngomong kalau apa, dia ngomong dengan aku, "Ngomonglah, aku dak berani kalau nganu kau di sini," dia ngomong. "Kau nak ngapo?" ujar aku kan. Nangis tapi aku tuh. Dia lah pas itu tuh, dia tuh langsung cepela masih kan. Iya, cepela. Rewengnya aku, rewengnya aku dari situ. Langsung ditamparnya. Ditampar, terus ditampar? Nangis belum? Hah? Nangis kan, uji kawan aku. "Kau ni," ujinyo, "itu tuh anak wong," masih kan. Langsung dicekeknyo aku. Oh, yang nolong siapa gitu? Itu. Teman? Iya, kawan aku sama ibunya. Laporan sudah diterima petugas SPKT, selanjutnya ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.